Miedzwietk, płyfytk. Dzel trzecy w chternym płyfytk i prosądkłe idą na jachta i prawie że łapią łaseca. Prosądkłe mieszkało w baro widzały checie w samim westrzutku błyka, a nen błyk był w samim westrzutku lasu i prosądkłe mieszkało w samim westrzutku hecie. Kole hecie leził sztek z łumuny głedyla z netpisa Przechód W. Ciej Krzysztof Robin spytał sa prosądka coś to łeznyczy, tej rzekło, że to jemiono jego starka i jełeno w rodzenie łed wiele lat. Krzysztof Robin rzekł, że nie można sa zwać Przechód W, ale prosądkłe na to, że doch można skwerno jego stark tak sa zwył, a je to skrót łed Przechłedu Wal, co je znyły skróta łed Przechłedu Walerygłe. Jego stark miał dwa miona, tak na przetrywk, ciejby jedno zgłybił. Przechód płe jednym streju, a Walerii płe Przechłedze. I tyś mum dwa miona, rzekł Krzysztof Robin, jakby łednie chcenie. Ne, tej są widzyś, że to prawda, łed rzekło prosądkłe. Jedny głe piękny głe zemłewy głe dnia, ciej prosądkłe prawie łed garinało snik sprzed swojej checie, narys podniosło łecie i łyzdrzało winia płyfytka. Płyfytk krążył w kół, rozmyślające łecim z insim, i ciej prosądkłe załełało za nim, łędacht nie przerywające siedł dali. Ejzie, rzekło prosądkłe, coś ty robisz? Jachtę ja, rzekł płyfytk. Jachtę jeść, co? Co z merkum? Łed rzekł płyfytk barokrejamno. Merkeś, coś? Spytało prosądkłe, podchydające blezi. To tyś to, sum sapitum co? A jak myślisz, coś na to łed płewieś? Przyńdze mnie płecie, kac, płyci tego nie złapia, łed płewiedził płyfytk. Ne, przezdrze sa, płykyzył w dół na ziemię. Coś ty tam widzisz? Śpłyr, rzekło prosądkłe. Stop ci! I wiedało cechy pisknieni sprzejancygłe. Ej, płyfytkły, cie myślisz, że to je łeseca? To może bec, łed rzekł płyfytk. Cia sama je, a cia sama ni. Z śpłyra to nigdy nie je nick gwasnygłe. Przy tych słowach wzół sadali do jachtowania, a prosądkłe płyzyrało na niegłe bez minuta, abły dwie, a tej płynękało za nim. Winia płyfytk narys przestanął i nadził sa tak jakłe zbaro dziwno nad tym śpłyra. Coś je luz? Spytało prosądkłe. To je baro zastanawiający, rzekł miedzwietk, ale was drży na to, że tery są dwa zwierzęta. Do tegłe przełączyło sa jeś jedno. Cole bluz by to nie było i tery łene łeba idą płespłele. Cie te prosądkłe, nie myśl nic k procem, żeby idź ze mną, tak na przetrywk, jakby waśło, że to są zjadły zwierzęta. Prosądkłe podrapało sa włychłe tak jakłe swdzańćno i rzekło, że jaś do piątkłe nimy nic k dorobłe i z miłą hancą płydze. Tak na przetrywk, ciejby to płyprywdze była łeseca. To znaczy, na przetrywk ciejby to płyprywdze były dwie łesece, rzekł płyfytk, a prosądkłe na to, że tak cie inaci i tak nimy nic k dorobłe jaś do piątkły. Tak tej ślera zadali. W tym prawie mylu był siunk z kłewrunków i wezrzało na to, że to dwie łesece. Jeźle to łene były, chłedzeły w kół tegłe siunkły. Tak tej w kół tegłe siunkły resiele za nima tyś płyfytk i prosądkłe. Prosądkły cia schydł na łepłe wiedanim płyfytkłewi, coś to tacigłe jegłe stareszk Przechód W robił, żeby sa płezbec ześliwnieni głepłe jachce i jak to stareszk Przechód W cerpił w starszym wieku nadeśnica i o insich ciekawych sprawach.
A Płyfytk zastanowił sa, jak tyś wezdrzy taci stareszk i cieciasa tery tyś nie idą za 2 stareszkama, a jeźle jo, to cie bandzełen mógł wzunc so jedny głododum i łestawic. I co by na to rzekł Kreśtof Robin. A Śpyr dech siedł przed nima.